Di sebuah hutan lebat, hiduplah sekawanan burung pipit yang selalu bepergian bersama. Setiap tahun, ketika musim dingin mulai datang, kawanan burung pipit ini akan bermigrasi ke selatan untuk mencari tempat yang lebih hangat. Mereka selalu terbang bersama-sama, terbang jauh dari tempat asal mereka untuk bertahan hidup. Di antara kawanan itu, ada seekor burung pipit muda yang bernama Pipit Kecil. Pipit Kecil selalu ceria, suka bermain-main, dan sering tertinggal dari rombongan karena ia selalu tertarik pada hal-hal kecil di sekelilingnya. Ketika waktunya untuk bermigrasi datang, Pipit Kecil merasa enggan pergi. Ia menikmati sinar matahari terakhir di hutan dan berkeliling dengan riang, tidak menyadari bahwa kawanan burung lainnya sudah bersiap-siap untuk terbang pergi. Ibu Pipit, pemimpin kawanan, memperingatkan Pipit Kecil, "Ayo, kita harus segera pergi. Musim dingin akan segera datang, dan kita harus sampai di tempat yang lebih hangat sebelum terlambat." Namun, Pipit Kecil berkata dengan santai, "Aku akan menyusul kalian nanti, Ibu. Aku masih ingin bermain di sini sebentar lagi." Ibu Pipit mendesah, tapi kawanan harus pergi sesuai jadwal, karena mereka tahu bahaya yang akan datang jika mereka tertinggal. Dengan berat hati, Ibu Pipit meninggalkan Pipit Kecil, berharap anaknya akan segera menyusul. Hari-hari berlalu, dan Pipit Kecil terus menunda kepergiannya. Musim dingin tiba lebih cepat dari yang ia duga. Angin dingin mulai berhembus kencang, dan salju turun dari langit. Pipit Kecil merasa kedinginan dan ketakutan. Ia terbang tinggi mencoba menyusul kawanan burungnya, tetapi sayangnya, badai salju menghalangi jalannya. Pipit Kecil mulai merasa kelelahan. Sayapnya terasa berat oleh dinginnya salju, dan makanan di hutan semakin sulit ditemukan. Ia mencari tempat berlindung, tetapi semua tampak beku dan keras. Pipit Kecil mulai menyesal karena telah menunda keberangkatannya dan tidak mendengarkan nasihat ibunya. Suatu pagi, setelah terbang tanpa henti di tengah badai salju, Pipit Kecil merasa tubuhnya sangat lemah. Ia mendarat di tanah yang bersalju, tubuhnya menggigil kedinginan. Ia melihat sekeliling, tetapi tidak ada burung lain yang tersisa. Pipit Kecil menundukkan kepalanya dengan sedih. Dengan napas terakhirnya, ia berkata pelan, "Seandainya aku mendengarkan ibuku, aku tak akan tertinggal sendirian di sini." Hari berikutnya, badai salju semakin parah, dan Pipit Kecil pun tertutup oleh salju yang tebal. Kawanan burung pipit yang telah mencapai tempat hangat di selatan tidak pernah tahu bahwa Pipit Kecil tidak berhasil menyusul mereka. Ia tertinggal dan tidak selamat dari musim dingin yang mematikan. Moral dari kisah ini mengajarkan pentingnya mendengarkan nasihat dan tidak menunda-nunda keputusan penting. Kadang-kadang, keinginan untuk bersenang-senang dan menunda tanggung jawab bisa berakibat fatal. Tepat waktu dan bijaksana dalam mengambil keputusan adalah kunci untuk menghindari penyesalan di kemudian hari. Terima kasih telah menonton video ini, dan jangan lupa klik tombol subscribe, agar tidak ketinggalan video berikutnya. Sampai jumpa di cerita fabel berikutnya.